Paman. Saja nyelehin Ida Betari Sita. Rabin Ida sugra pamangan Ida Déwi Sita, nah. Rabin Ida Sang. Saja. Ini sudah. Sajane lanang aja. Apa adané Paman Asoka? Sawiréh Ida Betara Anoman. Jani tugas Ida Betara Anoman betemu. Masa Ida menangisan. Dong, dah, mati, mati kangen lah, bukan anak Ida Betara. Menangisan. Ini Ida Betara. Yang sesori angkasa, seru limbah bumi, yang ayuan besar. Dia pada kesuargan sing ada yang Kalia wadah dia daru, dia daru sing ada yang. Sajani, ini, jalan jani. Sang ayah aku. Jalan ada cihna bukti ya. Ayah, ayah, nana aja. Aduh, nana aja. Betul, ayah ini. Betul, ini. Jadi kéné, nah, nanti pakai kena gini tu, acara mana? Oke, oke. Oh, Ratu, Ratu Betara Anoman. Raris Ratu Betara, titiang parekan. Sampun, sampun. Aduh, aturan Jero Maruti émang. Titiang sampun siaga natak tiang pacanan. Bapan anu, waras sira Sang Raka. Inggih Gumanti Ratu. Oh, baos Ida Sang Ratu. Jero Maruti. Wus anadi dukuh mari wonten ing alas kono. Palungguh Ratu pinaka dukuh mriki masabda. Wari wus suguh ing ulun. Watemu mari wonten ing sira tiang. Inggih Gumanti Palungguh Ratu. Ampun niki kepamuh nampin Ida Sang Prabu. Ida ngantos menangis. Ida ini, mangda sampun manggihin. Saja jenengan. Apa marmitane ulun? Tuan miper sira tiang jadaki lumaku mari wonten ing alas kiskenda. Napi makawinan Ratu nénten nata? Mriko Ratu akan air di pura. Makan apa? Inggih, inggih. Iya, ning ulun. Mangga sira tiang jadaki mari wonten ing angkasa. Tuan pecah. Tuan pecah sira Sang Duratmaka. Sané mapangaran sira Rahwana Sang Dasaka. Wah, bener kaya sing saturan pecah. Ratu, riantukan Ratu sampun sida ketemu ring Ida Sang Ratu, Ratu Sang Rama Dewa Sang Manut. Kami mangkin dulu. Ora kantu maka. Wah, bener kaya sing satuan. Maka cina-cina Maruti nganani tutu mari wonten ing Sang Rama Dewa. Pada wénten bukti Ratune ring Ida Nata Agung. Lah, rupakana ikanang Taman Alengka Diraja. Wah, patut pisan ini. Bukan puniki Taman Alengka Pura. Saja, dah. Hah? Silakan oleh. Iya. Wah, kagak apa. Nak tamane dan aku pada anu. Lah. Enak kiwa lungguh. Mari kiwat. Wah, kiwat. Wah, lucu angrem di kalang Taman Angsuka Narotama. Ngiring, kumargin mrika ring Taman. Wah, wah, ngrangsuk di kalang bayu. Rasa hajahan sekeluarga di Ratu sampun. Alas, Ratu, astane Taman Asoka, Ratu. Silakan, Wah. Wah. Waduh, kena anggrek kena Taman Asoka. Wah. Bang, Taman Asoka ini, wah. Raka. Makanan lah. Waduh, awas, awas. Apa anu sira raksasa pinaka anu dawuh sira Rama, sira Rahwana. Kerdil bong ngaranné. Kéngkén. Kerdil gedé, gedé. Baik. Baik. Kéngkén. Dan kerdil kéngkén. Kerdil gedé, gedé. Oh, uli dia anu né, uli ayo udah doang. Parakan né, parakan, parakan. Kamu? Ini dia kita datang dari negeri. Oh, saya mai kéto. Bener. Ini saya rabi ni dané dan syukur mamangan dané dia aja naki kéto, tawa-tawa. Takoné ngalu, pasti nginati mudah ngaku. Nah, ada anu. Ada mau takon, ini uli dia né. Eh, dan kita tahu lu. Hah? Angin kalingan makan lu. Piang, piang ada kena. Nah, nah, manusia. Bang cai, kok nawa bendengan kucing cai. Meno, aku jadi uli dia. Ngiring lu tuh pasti mari kena kalau gua. Wih. Ini tempatnya lengkap dulu. Hah? Ini patih né anu kéto. Lah, kok kéné dadi patih? Ini warian gitu kan. Oh, nah, kono tuh bening unggal lamane sih kéto. Oh, ini dadi bupati dini kéto. Aduh. Dini lah né unggal samané. Mereka kéngkén mau di. Ini dia kan unggal kéngkén. ngadang sira serapan semua. Déwa, déwa, maraga, maraga, sang Anoman, déwa. Kalau cenik, déwa, ketekel kuangan, déwa. Itu dia kita berantem dari sana, kalau dua. Nah, ayo, apa suara karya dia? Wah, raksasa apa ya? Ini raksasa, Cang. Wah, kowe, Cang. Wih, gulungan roh sama tuh. Lah, lupa tuh kedah. Anu gulungan pecah, bukan. Yén kéné sing gulungan pecah anak itu. Wih. Oh, iya, nadane pekawang nih, mati ini. Ono kode aja. Ini dia apa? Oh, mau takut. Apa suara di sana dia? Oh, ini boleh main. Ah, ini raksasa kamu. Oh, lu lawan kedatang. Oh, dia dari patih, dia apa nawa untuk dewa ini main. Wah, raksasa pulungan. Raksasa. Apa maring kitaning ulun hangruk kana taman aku sok. Oh, makawinan anak buka biang ngomong. Maka jilu, aduh, ratu tu apa ngaran jilu rawan. Wani lawan tu jilu, jilat, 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 Anakku dia. Jadi di depan main kalau kamu lagi dia, dia. Keluarga dia, keluarga dia. Oh, iya, Pak Mani Dewa, dia, kan? Iki raksasa Pulau Karma mapak. Nah, dia jadi apa? Ini ada di depan kamu. Kenapa ada di sini? Yang pergi. Wanita yang sudah temanmu. Nah, berarti di Dewa paling sih. Harus, harus. Uruhan-uruhan pecah. Kan mula kan cai, cai. Oh, boban cai né. Uruhan kan mati anak. Mati, nah, mula kali mati, nah. Andi kita usah ngasih keamanan. Bani déwa ngundang keamanan ini di Lebur. Apa pelitné ané ini di Lebur? Oh, ini apa aja kira rahasia. Nah, ya mulai di déwa bani perang aja dia. Jangan ya. Waduh, sama anu lah, aduh, enak, aduh, Yén saja mula kita secara pasti. Nah, ada siapa, siapa.